I un felis felis meinta, un felis djarason meinta pa un i tur, deseando bo tur kos bon i bon bini den otro edishon interesante di Den Kayente di Wega. Awe nos tin un programa atrobe kargá ku hopi tópiko interesante ku abo obviamente lo disfrutá di dje. Kuminsando nos lo rekapitulá algun di e puntonan importante ku a bin dilanti ayera durante e rueda di prensa di FFK relashoná ku benta di karchi i tambe pakete di biahe, weganan amistoso i tambe benta di material di selekshon. Próksimamente nos ta bai rekapitulá tur esaki. Miéntras awe tambe nos ta tuma kontakto ku nos amigu Nathaniel Werleman pa nos bai papia un rato riba un nòmber ku a bin dilanti den siman aki komo posibel refuerso pa selekshon grandi, Geroldino Berggraaf, un delantero. Nos lo para ketu riba Geroldino tambe. Miéntras awe un tópiko ku keremi lo ta hopi interesante. Nos lo kòmbersá awe meinta ku Diana Santamaria, ku ta e metodólogo di FDOC. Bo ta bai komprondé kon importante un metodólogo ta pa un komité olímpiko. Nos ta bai papia ku esun di FDOC i kiko ta e perspektiva pa deporte di Kòrsou pa binti 26. Tambe beisbòl Liga Grandi ta kayente. Nos ta den off season pero hopi kos kayente ta tuma lugá. Ayera dos nòmber di peso a yega na akuerdo ku ekipo. Kyle Schwarber ta regresá Philadelphia Phillies Mientras esnan riku ta keda bira mas riku, Dodgers ta adkerí e mihó closer riba merkado abrí ora nan a yega na un akuerdo ku Edwin Diaz. Clinton Quiridongo lo drenta pa analisá ku nos e dos akuerdonan aki kiko ta nifiká pa sobrá agente liber. Nos tin tur esakinan pa bo den otro edishon interesante di Den Kayente di Wega. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432. 3000. Banco di Caribe. FKP ta presenta Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anuncio aki of subi riba mikasawor punto com slash huurdo. E ta mas fácil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fácil. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari 2026. Napa, selebrando su di kuarenta aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. nos ta bek ku Den Kayente Wega. Nos ta kuminsá mesora ku e parti importante ayera ku señor Gilbert Martina a para ketu riba dje, kuminsando ku e parti di benta di karchi. Tende bon e parti aki ku señor Martina ta tin di bisa ayera. Esaki si ta un hopi importante ku ta e ticketing timeline. Dus tin dos stroom anto tin tres fase. Nos ta mira na promé lugá e fase di supportersnan. Djaweps awor riba FIFA su website ta habri un portal kaminda tur supporters rònt mundu por inskribí nan nòmber, email adrès, bo ta selektá kua wega bo ke anto kuantu karchi bo ke. Anto FIFA ta kolektá tur e informashonnan ei, anto e portal ta seya dia diestres di yanüari, anto despues di esei bo ta bai e notifikashon kuantu karchi bo a haña i kuantu bo tin ku paga, anto e pago tin ku bai tuma lugá entre nuebe pa bintidos di febrüari. Ya esei ta e stroom pa suporternan ku ke bai wak wega di Mundial di Kòrsou. Anto nos tini e di dos ku ta e parti group sales, esei ta pa federashonnan. Federashonnan por indiká den e kuota ku nos tini 8%, Kuantu karchi, anto e ora ei tambe entre 12 pa 22, i e pago tin ku tuma lugá pa federashonnan alí un tiki mas dilanti, 23 pa 22 di febrüari. Anto ta bin un fase despues di esei ku bo ta mira kinan additional sales i tambe last minute sales. E dos fasenan aki FIFA no ta garantisá fixed price pasobra esei ta lokual tin na revista Vraag Aanbod. E promé fasenan ku ta bai habri, dus di 11 pa 13, eseinan si ta fixed price. Ante prijsnan nos no a haña ainda, ma papia awe mente ku FIFA awe tardi òf mañana mehinta nan ta saka e definitivo prijsnan. Dus esaki nos ta keda debe bosnan, asina nos tin nan, nos lo buta atrobe un persconferentie pa splika kiko e prijsnan a bira pa e kapasidat ku Kòrsou tin. Asina bo por a tende señor Gilbert Martina papia riba e parti importante aki di karchi, kordando bo tambe ku una bes, esaki ta pa bo sa fi adelantá, una bes bo wak bo karchi, bo paga den e periodo ku nan ku el a menshoná di februari, ora bo tin ku bai stadion wak pa bo tin internet na tur ora, paso E karchinan no ta un karchi ku bo ta bai haña ku bo download e, print e ni nada, screenshot e, pasobra e karchi ta repro ta repro reprodusí number, e barcode laga nos bisa asina, kontinuamente, ke kada un par di minüt e ta kambia, anto e ora bo mester tin internet pa ora e kambia, e ora ora nan scan bo por haña e entrada e ora pa e weganan, si no Bo ta haña bo ku problema riba drenta eventualmente weganan di mundial. Pero obviamente, manera señor Martin a bisa, den transcurso di awe probablemente nos lo tin e prijsnan exacto pa una bes mañan e portal abri, abo tambe por wak y cuminsa haci bo peticion pa karchi pa mundial 2026. Los fe esaki, señor Martina a papia ayera tambe riba algun punto ku tambe ta di importancia. Por ehempel, Corendon ta preparando un Blue Wave Trip pa asina pa wak weganan di seleccion. Hunto cu esaki tambe weganan amistoso, ainda FK ta trahando riba weganan amistoso y cu prome cu Pascu ta bay tin un shop caminda bo por cumpra tur mercancia di seleccion di Corsou. Señor Atilay uso di Corendon el a defini caba buelonan pa bay Houston, buelonan pa bay Kansas City y buelonan pa bay Philadelphia. Esaki ta e fechanan, dus dia 12 di yüni lo sali dos avion, kada un avion 213 hende pa bai Houston. Anto dia 13 di yüni tambe lo sali dos avion, kada un avion 213 hende pa bai Houston. Dus Corendon ta bai buta kuater avion di Corendon, no avion ku nan ta lease òf KLM, TUI, kuater avion di Corendon pa hiba mas tantu fanátiko posibel pa bai wak e weganan. Esun di Kansas City, 18 di yüni e promé buelo, anto 18, 19 di yüni un dia promé ku buelo e wega, e di dos buelo, anto e di tres wega dia 25 na Philadelphia, 23 di yüni e promé, anto e 24 tambe tin dos buelo ta bai. Dus kada dia, 12 ku 13, 18 ku 19, 20 ku 23, lo bai un total di dos bia doshenti, kuater bia doshenti diestres, ku ta 852 hende lo bai ku Corendon. Anto meneer Ooslo a primintí ku e ta bai tene e prijs mas abou posibel. Corendon no tin ku gana nada nada pa asina ki hasi aksesibel pa mas hende di Kòrsou por bai wak e weganan di Kòrsou. Ya, dus esaki ta Corendon, lo bai bini otronan tambe i di mes kada ken tambe. por book nan biahe i estadia riba nan mes, pero esaki ta lokual Corendon lo bai bini kuné. Bon, e di laster parti ora e ta e parti di e interland periode di mart i juni. Nos no a definí ainda yun ekipo, nos tabata papiando ku dos ekipo sí, mi ta menshoná nan, unu ta Hulanda en otro ta Colombia. Colombia eigenlijk a duna nos palabrashon despues loting si nos no ta den grupo nan ta interesá, pero Francia ku Kroasia a aserká nan despues loting i nan ta ofresé sèn ku nos no por paga, dus Colombia ta bai Europa bai hunga kontra Francia ku Kroasia. Nos lo ta kere ku nan na Miami. Anto Hulanda tambe a definí su weganan kaba. Nos a haña tambe invitashon pa hunga kontra Brazil na Rio de Janeiro den Maracanã komo uitzwaaiwedstrijd, pero nos no ta kere si ta un bon idea bo bai hunga na Rio paso pa bo bai haña laga nos bisa pèrdè anto pa bo tin ku bai mundial kesei. Dus nos ke tòg wak kontrinkantenan ku ta mas duru si pero tòg ku bo por duna un resultado kontra di dje. Ya, dus nos ta papiando ku algun selekshon, asina nos tin mart ku yüni kla, nos lo bin ku un presidente di konse pa anunsiá esaki, pasobra nos ta kere tòg ta importante pa informá. Nos a haña tambe, mi por bisa, un invitashon di Cabo Verde pa un wega na Hulanda, dus esei tambe ta un di e opshonnan ku nos ta wak, pasobra Cabo Verde tambe a klasifiká pa mundial i nan ta papia práktikamente mesun papiamentu ku nos tambe ta papia. Un punto tambe hopi importante ku nos ta haña hopi ta unda i kon por kumpra, so awor kita Futbal Shop ta bendiendo, pero nos ta bai habri prome ku Pasku nos ta bai habri un winkel den Sambil kaminda tur fanátiko por kumpra tur merchandise ku tini di selekshon pa asina ei tur hende por tin nan jersey bistí. Esaki ta e jersey ku selekshon aden, algun variante. E diseño pa mundial mes, esei nos ta trahando riba dje, esei lo bai sali probablemente na mart, april. Anto asina e diseño ta kla ke ta aprobá, nos lo presentá esei tambe. I na momento ku mart, april e bini den sirkulashon tambe nos lo bai anunsiá esei. Ya, dus un outlet na Sambil, e inteshon ta pa bai habri algun mas kaminda fanatikadanan, turistanan por bai kumpra jerseynan di Kòrsou, pasobra e petishon ta Hopi, hopi haltu. Basta informacion interesante y nan anto pendiente pa tur esakinan mas informacion proximamente tambe den e caso aki. Pero tabata tin un nomber den e siman aki cu su a zona. Recientemente entrenador di seleccion nacional di Corsou Dick Advocaat tabata invitado den Vandaag Inside y den e conversacion cu e tabata tin cu nan el a papia di posiblemente un refuerzo pa su linea ofensivo cu ta Geroldino Berggraaf cu ta un delantero di apenas diesnuebe aña cu ta milita den Excelsior den Eredivisie. Anto Geroldino ta un talento, el a hunga den seleccion U diesnuebe di Hulanda tambe. I awor, Advocaat tin pensa pa e papia kuné, pa wak e ke representá Kòrsou. Pa papia un ratu riba Geroldino i tambe e posibilidatnan ku e por tin den selekshon, nos ta bai tuma kontakto ku nos analista tambe di selekshon ku ta Nathaniel Werleman. Nat, felis dia pa bo. Dick Advocaat a papia di Geroldino Berggraaf, un spits pa reforsá e atake di Kòrsou. Ki bo ta pensa di e e lokual Dick a bisa aki? Felis dia Kel, felis dia Extra. Ya, bon, esaki ta un esaki ta un un kos ku eigenlijk nos ta mira ku SFK ta bezig pa sigui reforsá, e ku ta algu bon. Berggraaf ta un hungadó ku ya e ta un bon hungadó, e ta un bon talento. El a su gehele jeugd el a pasa den Excelsior. E ta één meter negentig, het is un super fysieke spits, e ta super fysiek aktief den in de zestien, e ta e tin licht, e tin luchtduelkracht, E tin balvastheid, anto e tin su tèknik tambe. Dus eigenlijk e kòke ta un hungadó ku ta basta bon pa selekshon. Anto nos nos ta mira kaba ku nos mester di spits, anto ku den ya nos no sa ku Locadia ta bai haña team. Dus ya esaki ta un un hungadó yòn ku ta hungando na Excelsior. Dus e ta un bon refuerso si si e logra pa bini ku selekshon. Bo sa, awo bo tabata aba verwacht ku ku si nos bai doorselecteer nos lo hasié na na spits pasobra ya manera bo bisa tabatin hopi pregunta wak loka di su situacion aunke ku awor ke ta yegando kasi kla pa firma ku un team na Verenigde Staten pero bo ta tin Castaner tambe bo ta tin ku basikamente nan dos tabata e dos spitsnan last aki Jordy Paulina a bin erbij pero bo tabata verwacht esaki ku si Dick lo bai doorselecteer e lo bai hasi esaki na e posicion di spits? Verwacht mi no ke bisa direct pero mi ta eens si mi ta eens si paso bo mira bo no sa ki kon bo spitsennan ta bai kom uit de voeten. Castaner doet het de laatste periode doet hij het goed caminda ta hungando dus e otronan bo no sa kon nan ta bai bin uit de voeten. Berggraaf bo mira Berg bo ta mirando Berggraaf ta hungando bala awaki anto E ta echt actief awaki dus si e ta un speler cu ta willing pa bini dicon pa lag'e cana bay of lag'e bay pa Hulanda pasobra e lo hunga pa un diesnuebe caba manera di hoy e ta un hungador cu lo por yuda Corsou hopi hopi. Sí, pasobra awaki e cu mi tambe ta pensa wak e lo hunga onder 19 oranje anto bo ta cuminsa pensa e por ta e tin e neiging pa ey bedankt Pero, awor aki no ta onder 19 Oranje is niet te vergelijken met de WK. Dus bo ta de op de grootste podium mogelijk den voetbal. Kisas awor aki nos ta den e driver seat ken si Geraldino in de in werkelijkheid ke bunga pa Kòrsou, bo tin e mooiste podium ooit pa bis'é ey awor ta bo momento pa tuma e keuze tambe. Esaki ta e momento pa Kòrsou ku Kòrsou por bende e hungadónan mas mihó. Ya, kua hungadó no ke hunga op de grootste platform? En de grootste platform is het WK. Dus si bo ke speel bozelf in de kijker, si bo ta un yong speler ku ke mak ku por mak minuten den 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 selekshon, lo bo ke hunga pa pa selekshon riba WK. Laga nos pensa, laga nos spera, sorry, laga nos spera ku nan lo keda kla pasobra e ta un hungadó hopi bon, anto e ta un yòn, anto si nos si ta un hungadó yòn e ta bon pa e futuro di selekshon tambe. Si, wak, pasobra mi pone un potret di Geraldino pende nan wak tambe. Geraldino, manera Nathaniel a splika, ta un spits hopi fisik, hopi sterk, grandi. Anto ku ta trese ban bisa sigur un dimenshon diferente. E ta kasi mesun ku Castanero fisik sterk pero e tin e altura den laria tambe ta hopi bon. Anto lokual ta importante tambe ta hungando riba nivel mas altu Hulanda Eredivisie kaminda e ta haña hopi el a haña hopi eksperensia kinan bo por mir'é lokual nan ta bisa hopi fisikamente fuerte. Dus ban wak ki ta bay bisa, mira, pasobra nos a comprende di un hende basta seca cu Geraldino lo ta habri pa hunga pa Corsou su U binti. Esey tabata e prome indicacion, pero awor cu Dick Advocaat a yam'é, kisas Geraldino Feore ta ta habri pa hunga pa under 20 di Corsou, por ta e por ta habri awoki pa hunga esun grandi tambe, pasobra manera nos a papia ta Mundial, e podium di mas grandi. Awor Nat, laga mi cabo den sapato di Dick Advocaat awoki. Bo ta bezig ta pensando voorbereid pa WK. Bo a cuminsa, bo prome nomber tabata Berggraaf. Si Nathaniel Werleman awoki tin cu sigui busca, unda lo bo busca y bo tin un algun nomber cu abo ta bisa e nombernan aki por ta Dick lo por pensa riba dje pa yama of pidi pa si nan ta interesá pa un Kòrsou? Ya, lo tin lo tin nòmber sí, pero e kos di mas importante ta lo bo ke hungadó ku ke bini. Souiso hopi hende ta papia over Daal, pero Daal a bisa duidelijk na televishon ku su voorkeur ta pa Hulanda. Bo tin Held tambe, un linksback, centrale verdediger ku a yega hunga Nederland na FC Utrecht, pero esei ta un hungadó den yòn. Bo tin Toppenberg tambe, kual ku ta un hopi bon hungadó, pero tambe ta un hungadó den yòn. Anto manera nos a mak mei e laatste periodonan, anto nos a tende e interviewnan tambe, mi ta hopi eens ku hopi hungadó ku ta bisa tambe, manera Roma a bisa den un interview. interview ku si hungadó bien wòrdu ta hungadónan ku nos mester por usa meteen. Anto einan mi ta hopi eens kuné. Dus e afweging e afweging ta ku oke un hungadó ku ta hungando den yòn e ta un hungadó ku por hunga WK mesora anto staat gelijk zijn mannetje in de beste in de beste elf van Curaçao. Dat weet ik niet. Dus ik vind het toch un twijfelgeval. Dus awor ja, Berggraaf ta e nomber di mas mion ku nos tin awor aki, pero nos lo sigui wak pasobra tin yen talento, pero e talentonan ta hopi yòn ainda. Sí, dus e ta, e ta, manera bo bisa, mi tambe ta kere, es duidelijk, wak, si bo ke, si bo ke bin mee awor aki bo mester por ta un vaste waarde den e sentido ku nit Niet zozeer pa bo ta un basisspeler, pero ku bo ta un hungadó ku ey si yama riba bo pa drenta wega bo mester ta kla, bereid pa hacié. Manera bo bisa un hungadó interesante tin ku wak kon e ta sigui desaroyá ta Toppenberg. Toppenberg nos a komprondé el a bisa tambe den prensa hulandes, enton mi tambe sa di hendenan serka di dje ku e ke hunga pa Kòrsou. Anto mester wak kon e ta keda desaroyá. Por ta e por haña su telefoonche pa bin hunga ariba ku AZ, anto einan si e kuminsá haña eksperensia ei, einan bo por bisa e tambe ta kla pasobra e ta hasiendo hopi bon trabou pa Jong AZ si, dus tin ku sigui monitoreá e tambe. Pero tin, mi ta kere awoki ku mundial a yega pa Kòrsou, hopi hungadó ku tabata, ah, nan no ta den e kijker di Oranje, Awoki nan ta mira ku ey, awoki mi por hasi un kans si mi bin Kòrsou pa algu bunita tòg yega un WK ku por ta ku Oranje nunka lo mi yega. Nou, si nan ta den de si nan ta in de kijker voor Oranje of niet, maakt niet uit. Awoki Kòrsou ta bayendo WK, dus Kòrsou tambe tin un platform. E koe ta eigenlijk e kos di mas importante. Tur hende ta papia tambe bisa van ya, mester wou unda bo kurason ta, ku bo. Dat heeft ook wel een gedeelte mee te maken. Maar uiteindelijk, een voetballer moet prestatiegericht ke hunga op de grootste platform. Awoki Kòrsou tambe eindelijk por loopt te te koop met de grootste platform. Dus awoki ta gewoon, het maakt niet uit pa kua pa kua Pa kua pais, otro paisnan por hunga, bo tin wak un pa Kòrsou. Kòrsou ta hungando awor ku otro platform, dus aserká e hungadónan gewoon. Wie weet, nan ta bisa si paso un speler di op de hoogste platform wilt spelen, die kan nu ook gewoon voor Curaçao spelen. Manera nos ta bisa na bon pampiamentu, No bo tin kaba, si bo tin ku bai buska. Juist, juist. Het gaat een hele moeilijke taak worden, pero Nos tin de beste kaart awor aki na handa. Bo ta bai hunga mundial y bo tin hopi hungadó ku por ken hunga mundial. Dus Juist. het is gewoon vinden. Juist. E Naat, bo mesa, nos ta keda den kontakto. Obviamente awor ki nos a bai kanda e trayect di mundial, obviamente bo tambe ta bai ta parti di dje. Ke no, bo sa un poquito pendiente pa hopi kos interesante ku nos ta bai tin pa bo rumbo pa mundial. Naat, nos ta keda den kontakto. Tur kos bon. Di nada mi ruman, danki. Yes. Esei tabata Nathaniel Wilhelma. Nos ta bai pa un break kortiku. Ora nos ta bek, nos ta bai purba drenta den kontakto i kombersá awe mainta ku Diana Santa Maria, metodólogo di FDOK. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe, tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. FKP ta presentá Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anunsio aki òf subi riba mikasawor.com slash huurdo. E ta mas fásil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fásil. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di NAPA. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di NAPA di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te 16 di yanüari 2026. Napa, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. ¿Ya casi? ¿Yo para dónde miro? Un felis felis dia atrobe pa tur ku ta ku nos awe. Nos ta bay tin un tópiko hopi interesante, un kombersashon hopi interesante pa loke ta trata deporte en general na Kòrsou. Aki na Kòrsou nos no konosé un metodólogo, pero kuminsando yanüari di e aña aki, FDOK, Federashon Deporte Olímpiko Kòrsou, a bini ku un metodólogo pa asina traha e trayekto huntu ku diferente ramo di deporte i obiamente FDOK pa asina prepará un trayekto pa nos atletanan bayendo, entre otro, pa otro aña Juegos Centroamericano y del Caribe. Hunto cu nos nos tin e metodologo di FDOC, Diana Santamaria. Diana, gracias por estar con nosotros hoy y hablar de su trabajo con la Federación Deporte Olímpica de Curazao. Muchas gracias, para mí es un placer estar aquí y poder compartir información con ustedes. Seguro. Un metodólogo, ¿qué es su trabajo en un comité olímpico? Eh, es un trabajo bastante eh, fuerte, interesante, es sobre todo proyectar y trabajar conjuntamente para llevar el deporte de altos logros a diferentes competencias. Mm. Para, para usted, uh, trabajando aquí uh, de, desde enero, aquí en Curazao, uh, ¿cómo está viendo el desarrollo del deporte, en, del deporte de alto rendimiento aquí en Curazao? Eh, tenemos varias federaciones, he tenido varios acercamientos con ellos y tienen un desarrollo bastante interesante que mm. hay que potencializar, hay que ayudar, hay que eh, fortalecer más esas herramientas, sobre todo con los entrenadores, para seguir desarrollando este nivel desde la base hasta los altos logros. Mm. Aquí en Curazao teníamos muchos años uh, sin un metodólogo, un metodólogo, alguien que uh, pueda puede ayudar al Comité Olímpico, uh -huh. dir, dirigir a los uh, atletas y las federaciones. Su experiencia con las federaciones que por primera vez uh, uh -huh. tienen un metodólogo. Eh, ha sido interesante porque con el acercamiento de cada una de ellas encontramos qué tenemos en la base, nuestra reserva deportiva, es decir, todos los atletas eh, que tienen un potencial para desarrollar. Entonces, eh, hemos encontrado diferentes eh, prospectos para desarrollar y además un talento gigante que hay aquí en la isla. Eso, eso es interesante porque uh -huh. Mucha, mucha persona, nosotros pensamos que somos talentosos, pero usted viene de Colombia y pues también, usted también está diciendo lo mismo. ¿Qué es lo que un atleta curazoleño tiene que le hace un atleta talentoso? Bueno, el talento lo miramos desde diferentes perspectivas, iniciando por su prototipo. O sea, tienen un prototipo único que son piernas largas, brazos largos y tronco largo. Entonces, eso nos ayuda mucho a potencializar. Además, el ritmo que llevan es generalmente para desarrollar mayor motricidad. Entonces, eso a un atleta, si lo potencializas, pues desarrolla de acuerdo al gusto de cada atleta. Porque hay deportistas que podrían ser muy buenos por su altura, no sé, para baloncesto, por ejemplo, pero le gusta el voleibol. Entonces, ¿a dónde se va a encaminar ese atleta? Al voleibol porque es lo que le gusta, es lo que le apasiona, ¿sí? Entonces... Entonces tenemos que potenciarlo en el voleibol, no obstante que puede ser un tremendo basquetbolista. Okay, pero ese proceso requiere de conocimiento del atleta, conocimiento de sus cualidades y lo que menos hace bien. Exacto, totalmente. Deben ser muchas características y apoyados también por un proceso no solo metodológico en compañía del entrenador, sino de un equipo interdisciplinario. Son cosas que no están acá en la isla y que estamos tratando de implementar porque, o sea, no es solamente el entrenador con el atleta, sino que hay una cantidad de cosas atrás. Es un atleta que Nutrición. tiene que alimentarse bien, entonces necesita un nutricionista. Es un atleta que necesita tener una base médica exacta, entonces necesita un médico deportólogo que le diga qué deficiencias va a tener, qué lesiones puede llegar a pasar, cómo evitar eso. Necesita la parte de coaching deportivo, un psicólogo que esté con ellos, porque muchas veces los encontramos que entrenan muy bien y se enfrentan a la competencia y se bajan. Psicológicamente. Eso. Psicológicamente. Entonces, ¿cómo podemos potencializar eso? Con toda esta ayuda interdisciplinaria. Lo que estás diciendo, eso es nuevo para nosotros aquí en la isla, pero algo importante también, el deporte alto rendimiento mundialmente ya está al nivel, por ejemplo, científico. Eso, el deporte ya está a niveles científicas y nosotros aún, gracias a Dios, la tenemos, pero Gracias. Estamos comenzando. ¿Qué necesitamos aquí en Curazao para potenciar nuestros deportes y nuestros atletas, para llegar ahí a la parte científica del deporte? Necesitamos sobre todo apoyo. La base económica es fundamental y no solamente para la parte científica, como lo dices, porque es importante, deberíamos de tener estudios biomecánicos, por ejemplo, para analizar el movimiento de cada uno de los atletas, independientemente del deporte que se desarrollen, mirar esos gestos técnicos que los pueden ayudar a mejorar y también necesitaríamos escenarios más fuertes, más contundentes y el apoyo a los entrenadores. Sí, seguro, seguro. Sí puede decirnos, en su tiempo aquí en Curazao, ¿cuáles son los dos deportes que, vamos a decirlo, no, no quiero decir mejores, pero los que tienen más oportunidades en el futuro a ser potencias para Curazao en juegos regionales? La verdad es que hay muchos deportes con proyección. Podría nombrar por lo menos tenis, tenis de mesa, natación, bueno, se me quedan por ahí algunos otros que hay talentos, niños que están trabajando y van por muy buen camino. Y tenemos, creo que la base de la isla, y es lo que respiran todos, que es atletismo y béisbol. En ese sentido. El atletismo y el béisbol, pero, por ejemplo, el atletismo no tenemos suficientes facilidades, tenemos solamente el Estadio Nacional para que practiquen. Eso también, las facilidades también van a estorbar a un atleta para potenciarse como debe ser. Sí, hasta el momento. Yo llevo poco tiempo. Ustedes ya han tenido un desarrollo de atletas como están. Creo que no es un impedimento. Realmente el deporte se puede hacer en cualquier espacio, siempre y cuando tengan el talento y la proyección de las personas que encaminen ese proceso. Entonces, pienso que no es un impedimento Y que lo que sí se puede hacer es mejorar. Y si eso se mejora, pues vamos a tener algo mucho más grande. Correcto, interesante. Porque eso es algo que siempre estamos hablando, que necesitamos más facilidades, necesitamos una facilidad de alto rendimiento que cual lamentablemente no tenemos. Y siempre es, cuando estamos yendo a competir, siempre vemos a, por ejemplo, otros países caribeñas, centroamericanas, suramericanas, que ponen facilidades de alto rendimiento excepcionales y nosotros no tenemos ni uno y tampoco tenemos facilidades para practicar el deporte. Creo que vamos en el camino, es decir, para los países que ya están más desarrollados a nivel deportivo, también pasaron por este proceso, o sea, no llegaron allá de la noche a la mañana. Entonces, es identificar qué es lo que tenemos, qué necesitamos, cómo lo podemos desarrollar y con el apoyo claramente del gobierno, del Estado, de las personas que pueden apoyar estos procesos y que crean realmente en el talento de la isla, vamos a llegar en algún momento a tener una posición importante. Sí. Ahora vamos al 2026, vamos a tener muchas participaciones regionales, comenzando con Juegos Centroamericanos del Caribe, ahí habrá un nivel importante de atletas, disciplinas. ¿Cómo estamos preparándonos, nosotros, cómo nos estamos preparando para Juegos Centroamericanos del Caribe? ¿Tenemos candidatos para ser medallistas en los Juegos Centroamericanos del Caribe? Bueno, tenemos un proceso bastante más selectivo. Debemos de escoger realmente los atletas que nos van a representar y que ya tienen un proceso. Estamos caminando junto de la mano con las federaciones para poder potencializar y desarrollar todo ese proceso. Se facilita también las clasificaciones, entonces los apoyos a clasificar para poder estar en ese campeonato y también tenemos otros dos campeonatos importantes que son los dos suramericanos, tanto junior como senior. Interesante, porque eso es lo que siempre vemos aquí en la isla. ¿Quién Vamos a regionales, pero ¿quién va a ganar medalla? ¿Quién nos va a dar una medalla? Y eso es, en deporte de alto rendimiento, eso es, al final del día, eso es lo que cada atleta quiere, representarnos y ganar una medalla. Sí, claro, realmente yo siempre he expresado que nadie entrena para perder, todos entrenamos para ganar. Entonces, en ese proceso estamos tratando de cualificarnos más y llevar procesos con mayor seriedad, con mayor prospectos para tener un rendimiento más claro. De pronto no lo vamos a ver ahora, eso es un proceso largo, pero vamos por buen camino. Sí, puede decirnos cuánto tiempo usted va a proyectar que llegaremos al punto que ahí estaremos caminando, por ejemplo, con los países caribeños, que vamos a ser una potencia en el Caribe? Uf, es una pregunta muy difícil porque establecer en tiempo depende de muchos factores. Es decir, uno podría decir, podemos hacer un plan a largo plazo, 4 años, que es lo que demora el ciclo olímpico, podríamos proyectarlo allá, pero si a la mitad del camino no hay presupuesto, los atletas se van o se retiran, entonces hay que volver a la base y esperar otros 4 años. Entonces, dar un tiempo de proyección es complejo. Sí, porque no, no es solo planificación, pero como dice usted, los atletas, la federación y lo más importante, el presupuesto, que aquí en una isla chica siempre es problemático. Pues sobre presupuesto no sé mucho, pero sí creo que en el tiempo se van a dar los frutos de lo que estamos haciendo ahora. Seguro. Diana, muchas, muchas gracias. Por primera vez un metodólogo aquí en Curazao y la gente para explicarles su trabajo. Creo que ahora todos saben más o menos lo que usted está haciendo y vamos a desearle muchos, muchos éxitos con el trabajo para que en 2026 podamos tener un par de medallas en los Juegos regionales. Ojalá así sea, estamos trabajando para eso. Estoy muy feliz de estar acá en la isla. Ha sido un recibimiento genial, la gente es muy amable, me siento en casa. Realmente vivir ahorita los Juegos Bolivarianos, la energía que se siente, el apoyo, realmente necesitamos seguir trabajando para proyectar y saber que, o sea, que lo que hay aquí vale la pena. Seguro. Muchas gracias. Muchas gracias. Esey tabata Diana Santa Maria, e metodólogo di FDOK. Bo por a komprondé awoki kon importante un metodólogo ta pa e trayekto ku nos ke ba kompetí den e weganan regional. Nos ta spera ku bo sigur a gosa i komprondé awo si en realidat kon importante e metodólogo aki ta pa nos trayekto di deporte alto rendimiento. Nos ta bai pa un break kòrtiku, ora nos ta bèk nos tin hopi mas pa bo den Kayente di Wega. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. FKP ta presentá Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anuncio aki of subi riba mikasawor.com slash huurdo. E ta mas fácil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fácil. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari 2026. Napa, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. I nos ta bek den kayente di wega. Awor aki nos ta bai papia un ratu di beisbòl Liga Grandi. Ayera ta tin dos akuerdo hopi interesante pa loke ta trata agensia liber. Kaminda ban kuminsá ku Kyle Schwarber. Kyle Schwarber ku a sali na di dos lugá den votashon di MVP di temporada pasá a bira agente liber na final di temporada i tabata tin hopi rumor di unda e por bai, pero finalmente. El a yega na un akuerdo grandi ku e ekipo di Philadelphia Phillies p'e keda Philadelphia, sinku aña 150 miyon dòler e akuerdo ta, kaminda e kontrakt lo pag'é 30 miyon pa aña. Anto tambe bo tabata tin ku Edwin Diaz a bai Dodgers, e mihó closer riba agencia liber a bai Dodgers, kaminda e ta firma pa tres aña 69 miyon dòler. Pa papia un ratu di e dos firma, e dos akuerdonan aki, nos ta bai drenta en kontakto ku Clinton Kirindongo, nos analista tambe di beisbòl Liga Grandi. Clint, sorprendí pa e moveshon aki, e dos moveshonnan aki? Bon, felis dia pa bo i tambe na esnan ku ta sigui bo tambe. E esun di Kyle Schwarber bo a ferwagt ku e lo bai Philadelphia Phillies bek. Mi ta kere Phillies lo hasi todo por todo pa nan por hañ'é bek. Nan no ta ke a pèrd'é tampoko komo komo hungadó i tambe lider den kamerin di di Philadelphia Phillies. Esun di Edwin Diaz si tabata un poco sorpresa pasobra nan no bo a verwacht cu Mets lo a bay ta fuerte den e den e contienda pa por a retene, pero sigur nan tabata sa tambe cu e ta bay ta bay tin competencia fuerte pa haña Diaz su servicionan. Tin indikashon ku Mets ta entre e diferensha di oferta entre Mets ku Dodgers tabata di tres miyon dòler, pero Diaz a opta pa bai Dodgers na lugar di keda ku Mets, kual tambe tin su kosnan kuné teniendo na kuenta ku e situashonnan ku ta tin resientemente, akusashon di kosnan no tabata kanando bon den kamerin di New York Mets. Bo sa Clinton, mesora Mets, pabia Mets, Dodgers, e e ponencia aki ta bin dilanti, esnan esnan riku ta sigui bira mas riku. Dus Dodgers ta keda, pasobra ta di dos aña sigui Dodgers ta baha bon sèn den relevista, un closer. Sí. Dos aña No, sigui. esei ta sigur. Mi ta kere awor aki nan ta sòru pa E parti di Kirby Yates, Blake Treinen ku Tanner Scott nan bin bon e aña aki. Mi ta kere e bullpen di Dodgers ta bai ta realmente ferfelu i e weganan ta bira realmente kòrtiku. Kèmen di bo tin praktikamente sinku inning pa bo gana Dodgers, si no e ta bai bira ferfelu den bullpen ei ankrá pa Diaz patras komo closer. Bo sa e dos akuerdonan aki mesora e ta agensia liber ta si bo sa mihó ku mi tambe agensia liber asina ta drei ora un nòmber kai fei kita fei e lista e ora e ta next man up mesora nos ta bai ora e siguiente bon power hitter ku ta bini awoki ta Pete Alonso bo ta kere Mets awoki mi ta so mi ta mi ta konopá Schwarber ku Diaz na otro paso dikon paso Nan dos, Schwarber ta e power hitter grandi ku ta tin riba merkado, anto Diaz ta e un un di e karanan di Mets ultimo aña. Bo ta kere ku Mets lo laga Pete Alonso bai awor ku nan a pèrdè chèns di firma un power hitter manera Schwarber i pèrdè nan closer di ultimo aña, nan lider ku ta Edwin Diaz? Òf Mets ta bisa bo sa ki ta pasa mi ta bai otro kaminda bai buska otro opshon i mi ta laga Pete Alonso walk bai luma? Pa por, nos no ta deskartá esei. Mi ta kere si e strategia òf e situashon di Pete Alonso ku New York Mets segun mi mester vigil'é basta mas djaserka. Dikon? Aña pasá tambe tabata tin basta un un bai bin promé, un wantá promé ku Mets a disidí di firma tòg Alonso anto ku dun'é un opt-out ke por a sali for di su kontrakt pa despues di temporada aki, kual e hungadó hasi tambe. I awor aki ban wak, ban wak, tin hopi rumor òf hopi krítika riba e manera ku David Stearns ta manehando e ekipo di Mets. Na di mes, naturalmente, komo na New York nan ke buska, nan ke mira akshon, nan ke mira buska hungadó pa hasi e ekipo kompetitivo, pa yuda e ekipo Serie Mundial. Pero e sistema ku E kosnan ta bayendo pa ku Pete Alonso, mi tin mi sin mi dudanan ku ku kon serio Mets ta pa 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 busk'é komo primera base i un di e batedónan poderoso. Mi ta kere sigur nan no ta kla pa pag'é e sèn ku e mes ta bezig ta eksigí. Anto, ya, mi tambe ta di akuerdo. E ta e fin aña pasá ta ora tur otro porta sera den Mets su kara, ora nan a bai serka Pete Alonso. Juist. Ban wak. Anto awo Mets tambe, Ku tabata nos a papia tambe siman pasá, Devon Williams, ora nan a firma Devon Williams, ku si Edwin Diaz keda nan ta forma un one-two. Awor aki básikamente Mets su plan a kai na awa tambe. Devon Williams tin ku bai probablemente drenta e ròl di closer pa Mets. Por si e ta kambia e panorama awor aki den e bullpen, awor aki bo bisa Devon Williams ta esun ku ta bai bira e closer. Si dado kaso nan no tin otro plan òf otro idea ku nan ta eksplorando, Pero pa awor aki ta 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 sigur ku bo asumí ku ku Devin Williams ta esun ku ta bira e closer di New York Mets si nada no pasa den den e e e e post temporada òf e off season aki. Sí, bo a bo a. Anto obviamente awor aki Edwin Diaz su nomber a kita, Devin Williams su nomber a kita. Tin algun closer mas ta bini despues pero Kenley Jansen atrobe tambe su nomber ta kuminsá bay zona un tiki mas. Sí, Nos last a papia last ei, Tigers mes ta un ku ta monitoreando e situashon rònt di Kenley Juist, tambe. juist, pero pa awe meinta Tigers a firma Kyle Finnegan bek. Sí, juist. Ke men por ta einan tambe e e opshon pa Kenley, anto no no ta bai bira algu, dependé atrobe kiko Tigers ke hasi, pero Obviamente Kenley Jansen ke keda komo closer. Ainda tin oportunidat di por bai Los Angeles Angels bek, depende ke nan ofresé. I tambe tin ya kualke otro ekiponan tambe ku mester di un closer ku apesar ku Kenley su edat ta subiendo pero tòg ainda ta produsiendo bon añanan komo closer. Sí, bon wak, bon wak, interesante. Pero manera mi bisa, e promé dominónan grandi a kuminsá kai, ora e proménan kai, e otronan ta bin djis tur tras. Sí, eso e merkado ta wòrdu establesé ora ei. Dus e ora ei tur hende por sa den ki range nan por eksigí i òf nan por wòrdu pagá òf nan por ofresé tambe. Sigur, sigur. Anto awor tambe un beki World Baseball Classic a kuminsá haña su push tambe. Un beki nos a kuminsá papia di dje tambe. Bo sa kiko mi ta haña straño, Clinton? Anto esnan ku ta sigui nos tambe, segun mi tin bia mi ta pensa, anto esei ta, anto esei ta strob'é di krese Por ta pa un tem aki un par di aña e yega na nivel ku un mundial di futbòl ta, so un World Baseball Classic ta e mundial di beisbòl. Beisbòl Liga Grandi tin bia mes ta limitá e interes di fanátiko. Dikon mi ta bisa asina? Por ehèmpel, lastu ei tabata tin e e preselekshon di lista di 35, e presentashon, pero bo no nan no tabata tin mag di hasi e públiko. Siendo ta nèt bo mester hasi e públiko pasobra hendenan kuminsá Crea expectativa antes pero baseball liga grandi no ke hacié so hopi hende no sa baseball liga grandi ta doño di World Baseball Classic anto nan no ke pa nan producto MLB sufri na man di World Baseball Classic te ora World Baseball Classic cuminsa. Juist. Ya, esei ta ta e parti di e e mercadeo di di Major League Baseball. Manera bo a bisa nan ta doño, nan ta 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 wak mira kon nan ke hasié i naturalmente nan ke e produkto prinsipal ku ta e e Major League Baseball mes, nan no ke pa e sufri òf paña. Osea e parti di e espektativa wòrdu kitá for di Major League Baseball anto ku gran atenshon ta wòrdu poné riba World Baseball Classic. Sigur. Bueno, nos ta bai papia un tiki mas di World Baseball Classic den e siguiente simannan. So, asina aña Baltimore di papia, kos ta kuminsá pa preparashon. Juist. Clint, hopi hopi danki. Dushi dia, nos keda den kontakto. Bo mesa, trankil. Bon hermano, tur kos bon. Esei tabata Clinton Quirindongo, nos analista di beisbòl Liga Grandi. Un programa interesante atrobe ku nos a kompartí ku bo. Danki pa ta den sintonia di Kayente di Wega tur dia djesnor i meinta. Nos ta apresiá kada un di bosan ku ta wak Kayente di Wega. Kòrdando bo ku lòs for di ora nos ta live oranan di meinta Tur anochi, ocho or di anochi riba plataforma di Extra tin ripitishon di e programa pa bo asina bo por disfrutá di dje un bia mas. Deseando bo tur kos bon pa awe, djarason nos ta bisa bo e ora ei. Te mañan, ku poder di Dios.